share kona-ba oinsá ita scan foto antigu liberdade sira iha tempu 93 mai to'o tahun 2003. Foto sira ne'ebé mak uluk ita hasai uza kámera tustal ne'ebé mak seidauk halo ba ita atu fase ita rai de'it, maibé ita hakarak utiliza fali, maibé presiza halo dijitalizasaun. Entaun ita utiliza aplikasaun ida-ne'e bele transforma foto sira-ne'e bele ba iha dijitál. Kapás tebes, aplikasaun ne'e ajuda tebes ita atu nune'e ita bele transforma foto sira-ne'ebé antigu liberdade ba iha dijitál. Oke, antes ita ba iha download aplikasi, kolega sira, keta haluha subscribe no like atu nune'e ha'u nafatin share koñesimentu no esperiénsia ne'ebé ha'u iha, ya. Ha'u sei rai share iha vídeo iha channel ida-ne'e, kolega sira sei mai aprende. No ita hotu sei aprende hamutuk. Oke, primeiru ita fila fali ba iha aplikasaun scan foto antigu liberdade. Ita bá uluk iha Google Play Store. Ita bá iha Google Play Store, ita hakerek foto scan oleh Google Photo. Aplikasi ne'e dezenvolve husi Google rasik. I ninia kapasitas 25 MB, megabyte. Kolega sira, wainhira download remata tiha, nia prosesu download remata, mak ita foin bele halo scanner. Oke. Wainhira ita download la mata, mak nia menu interface mosu hamutuk ho aplikasi sira seluk. Ita hakat ba iha prátika oinsá ita atu scanner foto sira. Ita bá klik iha aplikasi foto scan. Nah, ezemplu, ha'u hakarak scan livru ne'e nia kulit cover. Ezemplu, ha'u hakarak scan cover foto, cover husi foto ne'e, ha'u hakarak foti sai. Ezemplu, hanesan iha kámera, biasa ita atu sai foto sambil iha tombol kámera. Kolega sira tahan metin iha tombol kámera ne'e. I depois, kolega sira klik tahan husik. Wainhira mosu hanesan ne'e, ita tenke bá iha lingkaran hili, nia prosesu tenke muda ba iha lingkaran haat ne'e. Ita muda fali mai kraik, nia tenke tangkap foto. Wainhira ne'e nia tangkap remata, nia sei fó tombol centang katak foto ita tangkap ona. Kolega sira bele haree. Orsida ha'u sei bele tau tan vídeo seluk ne'ebé mak ha'u junta hamutuk iha ne'ebá, i kolega sira bele nonton, no bele halo tuir. Atu nune'e fasil mai ita bele scan ita-nia foto sira ne'ebé antigu liberdade transforma ba dijitalizasaun. I ita mós bele edit, kolega sira haree, ita mós bele edit, no mós ita mós bele putar, hakarak halo foto ne'e ba model landscape, ita bele halo mudansa. Ita mós bele share kedas foto ne'e, wainhira ita mós bele share liuhusi WhatsApp, Gmail. Ita bele Gmail, ita bele share kedas ba Facebook, wainhira ita halo ona ba dijitál. Ita mós bele hapus fali, karik foto ne'e ita scan seidauk kompletu. Ida-ne'e mak ha'u hakarak share ba kolega sira, atu nune'e kolega sira bele hatene. Karik kolega sira sente hanesan dezafius no iha perguntas, bele hato'o iha link komentáriu. I ha'u mós sei hamosu link aplikasaun ne'e iha channel ida-ne'e, kolega sira bele klik no bá iha Google Play Store, bele download no pratika iha imi-nia HP. No keta haluha subscribe ba ha'u-nia channel ida-ne'e, atu nune'e ha'u nafatin share vídeo foun ba kolega sira, no sei mosu iha notifikasi imi-nia ID. Obrigadu.